Toma 3, acción. Toma 1, acción. Toma 1. Toma 4, acción. Toma 5, acción. Toma 2, acción. Alan. Ah, me salió mal. Toma 3, acción. Toma 1, acción. No lo cojas. Dijo todo. Juan, toma 1. Alba, toma un. Toma 1. Como malo. Toma 1, acción. Toma uno, acción. Toma 2, acción. Toma 2, acción. Como? De alegría, de alegría. Ya. Non me acordo. Que traballamos todo moito ano. Non me acuerdo. A ver. Os nenos aquí. Porque traballamos moito todo o ano. Porque traballamos todo moito ano. Alba, é ao revés. Porque traballamos moito todo o ano.